¿Cómo están, gente? Todos estamos aquí con un nuevo video para el canal. Y bueno, gente, estamos aquí en Clash Royale. Y bueno, estamos aquí en Clash Royale porque me he hecho este mazo increíble. Me gusta mucho y bueno, también tengo aquí las putas, pero no interesa eso. Tengo aquí un mazo con Dragón Infernal, Zap, Mago Eléctrico, Chispitas, Golem, Tronco, Murciélagos y Espíritus de Fuego. Así que bueno, gente, vamos a darnos una batalla con esto. Y bueno, aparte que aquí quiero ver que tengo algunas cosas. Y que tengo otra legendaria que es el Sabueso de lava. No es una legendaria que me gusta mucho porque la verdad que hace poquito daño. Lo bueno de ese Sabueso es que ataca estructuras nomás, pero muy débil contra lo que se trata un torre infernal o cosas así. Así que me he hecho este mazo de golem. Gente, estuve perdiendo muchas partidas con mi mazo anterior. Así que, es más, perdí tantas partidas que bajé en a 7 otra vez. Entonces decidí hacerme este mazo de golem. Increíble mazo de golem que el golem hace 195 de daño. Así que, bueno, no está mal, ¿no? Así que pues el golem me sirve como un buen tanque, igual que Chispitas. Mi técnica secreta es mandar al Chispitas atrás del golem, o sea que mando el golem primero y luego mando el Chispitas atrás. Y luego ahí sí mando, no sé, Espíritu de Fuego o Mago Eléctrico o bueno, Dragón Infernal, Mago Eléctrico. Así, bueno, vamos a la batalla y vamos a probar este mazo que me sirvió bastante para subir. Gente, de una vez les digo que yo me estreso mucho cuando estoy grabando, así que si pierdo muchas partidas no me echen la culpa. Solo que me estreso mucho cuando estoy grabando. Así que vale, vamos de ahí todavía. Mierda, ahí me hizo mucha vida, me hizo bastante daño. Eso me lo debe defender, yo creo que me lo defiende. Es imposible que no me lo defienda. Vale, sí me... Bueno, ahorita hemos hecho bastante daño, pero vamos con la técnica, ¿no? Vamos, puto. Vale. Vale, ese minero me tomó la torre, yo no lo quiero defender porque me cago. Mal parido minero de mierda. Vamos, el Chispitas tiene que llegar, Vamos, puta vida. Vamos, Chispitas. Venga. Chispitas ha llegado, puta vida. Chispitas ha llegado. Uy, esos esqueletos están al 11. Puta vida. Oh. La verdad es que no sé ni qué carajo hacer. La torre del rey de él tiene más vida que la mía. What the fuck. Es que claro, el nivel 10, yo creo que, bueno, tú ahí. La embarraste. Papi, esto se lo defiendo aquí con unos murciélagos ahí todo fails. Vale, es primera vez que empato con este mazo. Porque la verdad me estresó mucho. Porque la mayoría he ganado, siempre he ganado con este mazo. De 1 a 2 coronas, a veces hasta 3 coronas. Pero no he empatado. Desde que juego con este mazo no he empatado. No, puta vida. Me caga la suerte. No, me caga la suerte. No, ya me cago en la puta madre. No, voy a llorar. No. Me destruyó bola de fuego. Listo. Vale, gente, esto sí está súper feo. Aunque el mazo igual sirve. Vayamos a morir este cofre de coronas. Vale, putos. Sal la carta. Saca la carta. A ver, internet mal paredo. 2 gemitas. 24 espíritus de fuego. Vale. 6 mosqueteras y una épica. Guardias.
Bueno, gente, ya estamos aquí de vuelta y perdón por ese corte, pero bueno, necesitaba hacer una cosa, así que bueno, ya estamos aquí de vuelta y gente, perdimos la primera partida. Así que bueno, gente, yo les digo, cuando estoy grabando me estreso bastante. Entonces, pues, ni modo. Es que me estreso mucho cuando estoy grabando, me concentro más en la grabación que en la batalla, así que puta vida. Vale, aquí no sé qué lanzar porque ni modo lanzar esta mierda. Ay, no sé qué, vamos a ir con un dragón infernal. Excelente embarrada la que me metí. Vale, ese tipo tiene toda, así que es muy probable que perdamos esta batalla. Que yo para esto sí soy cagado. Mucho puto, la cago ahí. Yo mando esto acá porque la verdad es que... Vale, culo de la que me ha dado esa puta mierda. ¡Oh! ¡Chispitas! ¡Tiene daño de área, papu! Entonces le dio la torre. Le dio la torre. ¡Chispitas! ¡Oh! ¡Chispitas la ataque! ¡Oh! Ese Chispitas me salvó la vida. Chispitas me está salvando. Chispitas, no sabía que hacías todo eso. El Chispitas solito destruyó la torre, solo. Y desde que un don me estaba disparando más la torre. Dios mío, ese Chispitas es un puto crack. Vale, destruye esa. Creo que me mete aquí otra cosa. Excelente. No importa, vamos a hacer esto aquí. Ahora no importa quién defienda a quién. Con tal de distraer a los duendes para que no ataquen las chispitas, está todo planeado. Vale, ahí se me mueren estos tipos. Vale, ahí se me mueren estos tipos. Vamos a meterle esto aquí en toda esta traba aquí. Increíblemente increíble. Hemos defendido bastante bien. Metamos el golem, que es nuestro tanque supremo. Golem, tú eres nuestro tanque. Nada nos puede ir. Golem, puto malparido golem. Malparido golem. Golem, no importa. Vamos, esos pitos tienen que dejar daño ahí. Pues, meter tronco aquí, eso, en todo esto aquí, eso. Ese chispita se tiene que cargar todo eso o se lo carga. El chispita se carga todo eso porque se lo carga. Se lo carga porque se lo carga. Vale, relajado, ese chispita no me... Ay, pero es el caso dispara. Ganamos. Gracias al chispitas hemos ganado la batalla. Oh, bueno, cofre de oro. Bueno, no está mal, puta vida. Arena 8, arena 8, cofre de oro. Y bueno, vamos a ir ya. Vale, no sé si comprar esto. No, es que no quiero comprar nada. Este mazo me encanta así como es, vale. La verdad que sí se necesitan 10.000 de experiencia para subir arena B a nivel 10. Bueno, no importa. Pero bueno, gente, ya sabes, dale like y suscríbete a este canal para que no te pierdas ninguno de los videos. Ya sabes, si quieres que haga, si quieres que suba un video, y me lo puedes dejar en los comentarios. Yo tal vez lo voy a tener en cuenta y tal vez te paso un saludo y todo eso. Así que, bueno, gente, ya sabes, dale like a este video, suscríbete, activa las notificaciones, puta vida. Y dale un like a este mazo de golem porque está increíble. Vamos y chao.